Alang lekin lo ili tuma mepu sar rakesh from parke hai asik kete plan batai si recharge phone je panchone dekh lo. Alang ithan Karbi Anglong Digital News Forum ini kepaman pon third edition Digital News Conference pan selang lepan lapang sokar cho asai bangeli tum den podek lo. Alang lekin lo Karbi jutana som tilpia me akong chun bangsar Sunil Tokbi. Alang lekin lo ili tuma mepu sar rakesh from parke hai asik kete plan batai si recharge phone je panchone dekh lo. Alang ithan Karbi Anglong Digital News Forum ini kepaman pon third edition Digital News Conference pan selang lepan lapang sokar cho asai bangeli tum den podek lo. La buki ki pihut foto ci klik kang titinang pola buki ki pi bahai bangge therang ke tume therak long lelu la si kaita aprang si doik nang pali tum abangke hemisi pusila po hala akan dang je panchone deklo. Alami panabangke litum kaching hon hingtong tisu sar arideng pensi chone deklo alami panman pengki piponek je pan Hamse Ilitum kaching hon KCS Tripia me akong chun bang Sunil Tok biari deng pensi labang so aman peng Patungnya lah mohor kecik andun bang cetin ini dah nang po tema Nangli tuma me pu akong chun bang tuma pansi man peng ke pipon lo posila ta kachi birti do na kenang so deklo. La nangli tum pula sar tum phan kardom chipi pen nangli tum methang ang hoi sing ni dam thik. Dr. Klan Protante, ke bang ikje phan chuning reklo. Alang lehin lo Dhuniram Ronghan. B News 7 along aferang keklo. B News 7 along kecepat dukruk indut lo alang lita. To all media personnel, owner of all media house, and my esteemed media friends, on the occasion of third edition of Digital News Conference 2025. Kachinghon, Karbi Anglong, Digital News Forum, Amaitu, Rompar Sahu, Mapen Kongsumbang, Nafan Romha, Pen Office Bearer Doan, Pini Lason Apor, Indeng Thom Edition Digital News Conference dak Langkung Habe along the paman along Nilifan chief guest ng kehan apod nili ningatong apin ningarong pik pensinal ito malong pinila so apor ng chitong duno nili big congratulations din ng itong digital news conference kay pachun pek apod nili akardong pajerigo. This is a significant day to not only media personnel but for the entire society because media is considered as the fourth pillar of democracy alongside legislative, executive and judiciary.
because media informs the citizen about its right, privilege, and also act as a watchdog of all government policies and check against power abuse, corruption, and all kinds of injustice prevailing in the society. On this momentous occasion, I would also like to compliment the efficiency and dedication of our media brothers and friends has shown to bring the ground reality before the society. Constructive media coverage can improve efficiency in governance. One of such best example is the recent incident of the sleeping school teachers, which enabled me to take prompt disciplinary action against the accused teacher. Also, media should always maintain neutrality in its action. The days of social media and internet has flooded with fake news, so as a media personnel or media channel shall always check the contents and report only those are verified. Media ethics should be maintained and should not be guided by the motive of making profit and setting personal vendetta. But media should always focus on check and balancing government policies and implementation. Media role binarni nili kitekonlo nani tum kachipadu ki claim ki dam kadogo we coverage penteklo bini ke dakachitong ke only Karbi Anglong doan a digital media doan sabe itum chini ponangzi mata ponangzi ahok pen ilong nam pen rat afan kapachini society fan kapachini pon awareness kapachini pon government pen society ang mo laso a mediator ke media role hello ke claim back ponangzi ini isi example nili ke education department nili a department of penangan a school lason do teachers pen chenglok ki claim ki dam lapen a school la hem ki mimi pen sami inglong arlok angbong do la sami pajo pen itu kaching hon Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council only akang hon a yuzume pen job penang an ke bo ipen klempon bom pen wangpon bom lo school education na ke paprang pon thegi apan quality education ke pawang gi apan arul na nilikat kami media tu pan tingki che thak ten si nilipinang an akam klempon lo ahok an tin na media house apan ke ni tingki lap pen ke unye de tahalo ni nilifan dia tha sabe pek an pen ke kabot I apan si nili bori pon bom lo bini media lo masonson ka cheram dun hal asuke digital news avelang mobile arni avelang sa Karbi Anglong media paper news ke paklang ponte arleng dilita isilo hal asu militir polo no e karlita no itum penang bong penavilo tipian se arleng daily news lo napen Jir polo no ta nathan dan kusipu nathan rohang nali tung kongjung bang lo nili politis dudle apram na sini tung ke kachalan kachim ki kachathan kachimum do halasu same pinyar ni ke bangbom si teknololo social media arni lo mobile phone ang litang lo pini ke digital news munira tung paper ka poli mang komtang lo aman sinon ke kata mobile along si ajak birthen na iri along iri pa along si do labo mopen ni tum aprang zo nali tum afan legal advisor timung sango nali tum afan than pamilo in details journalism tum a role ko son si claim zima plain and zima lapen jong si our side freedom
of expression penjong si kapek awal sa dukolo pante kopisi akisum duzima halas walang tami na ito fanklaga ng pagkiniyo. Sita number 1 isiya bangala nile educational long teacher sa tumjong si mananzi bonte LP teacher manay bonte. First and foremost is that you should be graduated, and along with that you have to complete DLED. First kini kaju lah advertisement na langsung si PG. Lapen isiya bangke jong si na high school long kleni ponten ng BEd governance MA governance kate BA ng tang nanzi. Lapen tet pass governance. Langsung tak taksi media long kami after 12. Nang jong si ahok pepen ng professional na cleansing media na kleni ponte itu awareness debate nanti putang tepilo na mass communication cari vacancy mass communication cari dulu ponte nang mass com jong si claim MA tami in journalism do BA long tami na journalism do lapen even diploma course do halos so diploma course long jong si itung cari pen kusong si media tu editing pen cenglok media long tak kapek ako ahin na do specialist do even in sport na ke lagi sport journalism ke kapek lahay ahin pen kapek align do hala zul bang jong si itu a course endung pame pen claim tung pamelo pante itu mafanang jong bang awelo sabi pinangan ni social media long na heglong na penonhetar heglong some misunderstanding is there nong heta inulabang kipudo latong class 12 tapas pe isikal kipudo mass com ta claim clear to mass communication thang awe media thang knowledge awe si halason a hormua bang nang peneli panang jonglong ledanan si hela so ke sa kurilo no teacher lo tepas pita sa kurilo lo bande lage bahaya badnaam ho pini ke RTE pen alam ke pen job itu afan laso a criteria a norms on kapuri du ko laso posi munir tu kam pinangan unemployed a problem du ko pen job si pini munir tu pinangan ta tu jaha tu ke media na pasang si teknologi mobile si misal ponte media dunji media panili kain sal takali kain otaki putakali nilikena itu mafan a respect si nami pitu de itunjong si some course endunra that kan gelo digital news forum pele patir kibonra workshop pencenglok seminar pencenglok lapen latu mafan bini diploma course ki biya fan kabon ipon dong si klepo lo ponte I'm the first person nilina itu na corporate din si ate tipo lo ponte media hello piniar ni ake me akai no pirthelo afan kapacita kia kapacini ji muni na to afan awareness ki banji ke only through media choti even itu politician atau tamen itu tra IT cell lo media na itu cipira lo ni metang na media cipira lo Facebook is doing from my college days I'm using the Facebook not now ni sumar vampire hala sorry pasi hola suke mobile awela selama opinion people la so media so much important itu malo hala so important abangke akinang son selama mopen thano kirenji awar sai kinang ko pena joksi itu mane ke lason anak dunlo selama without any completing any course amasi hola to sonsi itu arol ki claim to nazima hala so kamatha ba avide titilo kabun kida ba avide titilo kamatha da ba le dam de titilo lazim open kinu masang ho
legal advisor pen pinangan jumisan alana tumpanan pekini dalu laso kecil than kacing mumba akinan sot nongke muni na tungke Karbi Anglong ke already peace wakalo all militancy tumpensi already agreement they are not militancy I'll call them they are a freedom fighter Karbi Anglong ke claim la tu Karbi Anglong ke pajoki fasila tu ke claim Pini la so donesi pini MOS itu loge. Setiap pini ni munit loge komafalo tule. Hala tu hai tule. Karbi Anglong Autonomous Council angkang kido ana department advertisement binanzi pula so putak alam la som thon malam dan same ngili. Idum kacing hon Asia Dr. Tuyam Ronghang apa ngili same tuning ripo la pen la solam thi same palilo apen nilisame alang dipan lahai kepacun tekdio pan nili nali tu matingo lam cicak tikang apen nili nali tu mafan hang awe des same nali tu pen kai kami kicing ki kecethan ji jongsi kaprek awar sai alam do ponten nilong sami bang that apen bangnon cingki cithat sina apen dan itum same nili department chinilo education department ke dan itum ta chino people lo bante kaprek a department ason kali education department ke is the backbone of the society jongsi society apan paprang po nangzi lapen society fan kam thur ponangzi ponte aprang sike itum education dubek nangzi laso awareness ki wan thegi apan lu ponte komalo lake dali tum nillo na chira dubek nangzi hala so na chira dunia fan si nili pini samina to fan welcome lo je ajat alam akam amar sai dostame nili fan na pachini ponte nili same nali to lo na chira dun Hikya fan sami kai kena nida arjak tiji. La ansi nila nan jompen lam titi nila sini cithan cibung curulu kardo. Dalam pen electronic media tu bangge council pen insurance people tanglo kedam tang nikan hini pram. Buat pis tamme digital long ke claim tu bangge lapusona bila. Posila bangsa puthang le jadi tu mafans tamme nang pachun pipon hek asonte mesen pulo. Cuni di dulu bangke, adheke nona loma kaya print media pen, electronic pen, part of digital media long ke claim itu si ke om bina ko, ini tu Karbi Anglong long kami. Lapen halang itu kami ke claim abang ke halat tu pen part of digital long ke claim apirang ke itu bang si kecepatan ke om lo. Halang itu nang itu kami cini lo media long ke claim itu ke methang apang methang Pisu asukan dan lok hemarik ciu, ron mai mesti kami alang itu nge dunang ko, alang itu ngap apranda dam di pisu kami thangka we, aposi jongsi nang itu ngap pen ini tu digital media lo kiklaim itu ngap pans kami isi insurance nang thik pipon thek ko sonte nang itu ngap pang churu parpik ko kusi itu ngap hin pen, chuni itu parpik lo, nasila itu kapreka son kami lo, thik pen ini mai pulang thik la pansi. Jadi itu kalau tulis forum lanjai serpo ke hai jomba singong kiopan jadi pan nona por tung ching sai lawang so jai me kalong jadi pan si dengan kipon lasi program komiti de mansame akiro bi perpilo apen ke Karbi Anglong atau open ke wan kan ke do ana de mansame akiro bi perpilo apen ke no charge yo sumar no dok si chini lo la se ang do hanstame la bangso ajai ne lo nante tong do no pot ka do we hanstame a ke ro por lo la se do no por na ni tum ben ka thanan ji lo ma ke por bang ni tum sapso aka do re do ka basan jo la si un ala ke prapen ni la bangso schedule bang patang da prang ji bang sini li pori pon po sidame
Athe pi alamon bang gele tum jathan bang gele potsi ile tum jathan ponang. Lasi pini ile tum jathan ponji alam the aban ke lo program alo kelong tang atu bang ge chidi poda hailo. A workshop amenu bang ge lo exploring latest trends and tools in digital journalism, innovative storytelling, and best practices for multimedia reporting and investigative journalism in the digital age. Dingdang, alam athepi bangedi dingdang jo. Ladak penang an ahormu kapang rombondo labang so topik alongedi. Lasi jasemet ke ile tum kache tham poni bangke lalo nutin sedami lada kache tong ana bangke ile tum cicini lo dake digital alam kiklaim atum saide la penke la pansi la bangso digital platform bang pansi kache thang lo seno bangke print media tum punon la penke satellite channel tum punon alam tum sedami digital akiraba bangke kenang dobo asinali tum thelo YouTube channel tum sedami dolo YouTube channel bangke Facebook page Instagram punon la penke Twitter punon kenang ji asana bangke alam tum sedami no bangke upia polo cepari deng, baca cepari sim konon polo. Athe nang li jong si digital platform akira bawe prote nang li news ban kini jia pan cedorok si. Athe nongke anu tim ta mobile si or cry dak si nongke anu tim sedame labang so mobile long si pirthe kona mana alam an sedame dak si long thai. Lada appor thiek kan si kado bawe bil ta sedame ile tum long thai. Whereas print along la penke electronic along prote ini tu lo akang lendu paper along prote anisi chomong ko sedame electronic ban prote nang di kontai si ini bang chomong ala bang ke kontai si ini anu bang chomong ko athe da preparation ni kam pini tu out penke 4 5 or 6 hours tam istme kosono ko electronic dum istme kasiksa do ko puti sedame ini tu digital along bang ke laso a hindrance bang gare laso ke chat na boy ile to me lives to me pada unnati instantly la athe lapang si ile to pan a facility nang pilo la bang so digital ta job je ile to pc non komarne political parties to ta me pc non kan je boy ma no mama sidame ile to padun bon mobile jong si ile to mang dolo pro se ta me nang li TV television के लिए तुम जपन क्रिय लिए मती television के लिए तुम जपन क्रिय लिए पसियाला तुम दा लाइव के पदाम में है सिता में इसे एक शिक्षा का बंके लालो television तुम सिता में आहे कोना ने है दा बंसी बा कोना ने अरुण दा बंसी तुम नहीं तो सिता में लिए तुम मोबाइल दोलो प्रोते इंटरनेट फैसिलिटी दोलो प्रोते लिए तुम न्यूज़ लापेन कपड़े कपड़े का इवेंट अपना सिता में लिए तुम केलों जो instantly लगा लासी lasona kai si ile to mondo la pen ke nono bang ke la panda ile to fan facility nang bitlo je la so digital pinelong nono ke AI artificial intelligence ta me ile to mong ke walo la pen ansu se ile to fan si digital platform no niklem to fan ki sia ke melo la pen ke la media fraternity as a whole upon ta me sia ke melo la so AI ke bang pen bang la drawbacks ke to hai drawbacks bang ile to than andel na sebenarnya kan AI itu day to day itu kenang ji apaan itu apply ketok kelang ahin kan natu benjeng lok itu video ka salam bos dame itu audio ka salam bos dame itu pictures ka salam bos dame ada penang an itu kejoy dolo nongge athe aja ka design itu ki claim nang di digital platform se aja ka design itu claim ko hoti aja ka design bang ke lalu itu Photoshop lang naman ko, Premiere Pro use nang ko, gusto ko After Effects use nang ko, DaVinci da pipine lahay hedi nitong Cut Pro da lahay nitong use nang ko puti. So dami isi ake jo dam abang ini tum keteng long kelalo AI pina jo, pina kan hormu ini tum kan gusto ko nang pajoy pun kelo. Basi apang wai fit sa dami ini tum ningi chipi ningi bang kelalo, ini tum ethical boundaries bang. Ini तुम ethical boundaries अपन के ini तुम चेप्रेक पे print along non electronic along non बा digital platform along non ini तुम ethical boundaries अपन के ini तुम किसी बात
itu mah do's don'ts do. Isi a jurisdiction do itu da. Isi a parameters do. Hala pe itu cross zamane. Nongke mujo kuzi puladi mobile journalism. Anu tinna mobile out heglo pulote itu dak si kado ko be facility do thai. Nangli video ka editing pen cheng lock laban ge photo aboka ka edit je khamsatame data facility do thai. Nangli computer thedung nangli nam tera nangli dak se do thai. Easy click. Nangli ni website kami operate lapan se ke joy. Kasi lakso phan ke lido mobile journalism ko se pudam lo joy ke pe kom khoros kan. Jadi sedame ini tuh ning ci bin nang galalo ini tuh mojo lekle ni ku sedame ini tuh do's don'ts da restriction ke isibetlo. Masih ini tuh das mer bange non labang so owe labang so kaino ini tuh kidulun long ini tuh ningarong nji penangan ini tuh apaan technology driven society long ini tuh dorunong masih nili kipudam ji bang galalo labang so digital our side ini tuh mangi PhD ini tuh labang use pamelo for society apa ini tuh makai ini tuh along rig ini tuh majutan jubat ini tuh adet lakado boy pana ini tuh use tuh lasi nili kipudam ji bang galalo digital platform long jitu ini tuh non ki claim bomb tuh ke non ki recognition ini tuh mabelang isi bang ini jadi sih number 1 galalo ini tuh non ke digital platform long klaim tuh ke isi government recognition agala om hat sedame ini tuh senior most journalist ini tuh Karbi Anglong bora ka isme ninje dekan lo digital PDF digital media apa isi rules regulation kasalam ji apa government of India pen isi bill prepare bola Asi ahok wala solam angge apatai do lo mane laso bill bang ka introduce ipan hedis dame isi kecak na to bok tiki ala so bill edi masih introduce non la lo pinya anta tame ala so bill jong se ile tum kan introduce lo prote ile tum se dame akime doko akime ji bang gelalo isi recognition bang lo ko ile tum se dame lasi dili isi hini hada kachidi do bang gelalo Badua media house dami digital kerana tum hedi badua digital house dami lamang so recognition de kolong dunjir fan pulote isi hini criteria ni dikasih don teng pulote website ban don itu sih website is a must kasi ile tum bong la digital platform long kerana tum bangwa tum tong la so website fan diga sikilo le sine sedame lata isi criteria lo sini di sini lah. Kasi kawelang tum sudah menor bangke laso website bang itu tum kacing pure je bang sini di sini. Lata isi ini tum hedi iklan kita genuine buang kalau lah website kita. No to Facebook lo paklan lah bang YouTube lo paklan ke lagi nanti tulis klik asap so tohon web deh nanti kita ngamati. Tapi website lo deh asap so nanti porkan Cipinan kok lapen polis na ko wala ketok mo ka pos dami nangli ketok sa dami kini a video kuno lapen ge a photo ke upload kuno nangli ada kini ko so certain things are there lasila hay hormo bang ilitum apan ala website lo upload apor nang social sistem government pen ke pathik along la so bang ko je ko sinon pen ilitum kacini jam nang ye bang kelalo de ile tum steme konsekot pen website bang kacini pure je pansi ile tum ar di bang sikian ko because digital media is not going to be the same again if this bill is passed there will be restrictions there will be regulations there will be penalties kasi nono bang ke ile tum ke ning hanaling si kapaklang nandidi who busy ilitum peglobalin without following any journalistic standards. We just post it just like this. That appear prangalam chamata fellow. Sedame
Kapil ni naik banggala itu lah cyber laws mengkai itu sini, IT Act mengkai itu sini. Ada criminal tu mengkai ini lah criminal cyber crime itu mengklaim. Ini terus kami klaim dari dia bukan. Unverified news tidak ditiada. Lahai mengkai itu ciri pilih. Unverified news perlu terlalu. Suppose isi a political party, isi a political party allegation mana? जे अमुक अधीमलों गवर्नमेंट में लोंगले फैलान इसी अलावा है लोंगले फैलान किधर लो लड़ाक इले तुम डाक इले क्रॉस क्वेश्चन नहीं ला some allegation हम सी दोनों करी इले तुम लोग क्रॉस क्वेश्चन नहीं whether that allegation is whether substantiated or not approved domawe allegation malu sitame approved domawe bang sina than ada social media long siklang it doesn't work in a code of law actually ili tumama ne pardon topic dan ili tumama ke digital illiteracy potsi ili tumama reaction mang komara sitame bang din ke bang case pira diti jail ping diti Nili la forum long sitame central committee tu mas nili thunder di mon head joman Himachal Pradesh High Court pe editor in chief of hem kansam Bangkok a reason ke kupia court of flote Indo namuni isi press note pilo hala bangso press note long ke tok ke gunda bujito so muni dapat Indo namuni dapat gunda bujito amat la bangso editor in chief of ke as it is press note lo potsi la sorting kan pidar kone ke format pidar as it is pidar lo abhi bangge la so muni dapat jitu la gunda tag ke chalo bang ndu bangge high court lo case pidar lo ni pham la som ji nangi pu high court pe no judgment pilo high court judgment ke bahini panda hem rakam pe thona ala gunda puki pu bangalo la pen gunda puki tok pen kapaklang bang mandalo jelo lo pen thona unchecked polo lagera unverified polo ili tu masih ciri ni nili anura digital media house pan participant action kita lana akhir nili penang am hormu langno no hadi ana unchecked pen sedang mereti unedited pen sedang mereti hala son kle den ji nili tum sedame ke photang no lasi penang am hormu ke nitum da chari bondo mo lasi chari pon thusina kolam lasi no tir bana ke hang kon alam the bangala kono je labangso workshop lam nangje tong bunda ili tum ga jathani do basic lam ili tum jathani je news lo polling le tum ga paklang me re kolam pulang ho as pomo het ni lila so Himachal Pradesh ain season lam le thana bangala please be very vigilant about it when you publicize the news when you publish news cross check cross verify don't just publish it like this tapi lasso are regulations bang di labang so are regulations ka violate nai ke itu non digital along ki claim tu I am not talking about others what other districts are doing performing it's their business but I'm talking about our place itu madim long jitu ke Japan we have to be very extra cautious when we publicize the news we have to be cross checked we have to be cross verified especially when it comes to scandals and scams on hello itum kaching nang ke joy nai dum la pen da hello itum ka bai le nai dum ke da ke itum di awu bang ke pomeni di pudam hai itum jitu journalism
rights, do's, don'ts, nanga chini de poche di itu apaan, awang bangge, nanga ne mecho. Setame rar tu medi banda luwe labang nasi chini ni itu. Non lili panjang si, kumane without unverified, without unchecked panjang si. If somebody publish against my name, like a really chedan bek pologe, lawfully chedan bek pologe. But munit pine hedi, munit the image katardish, munit the image kathalang no hedi. Like India kanun itia kan chedon, right to privacy, right to life, important people. Kasi lahai basic constitutional salam stamina tum chini tulama galano. We cannot judge, we know how to operate mobile, we know how to write this and that. Will not make you a reporter, will not make you a journalist. Basic structure of the chini. That's lahai unverified, unchecked news samoka ban hadi, ini dunga publish ban in tamang. Orang isi news paglang, komani a family isi alam lah, nam tu mat helong dah ko. Facebook bithe joi jam lo so ko. Dekho mat ni jirpi bong bong tangga coram deklo, atangga cipi pedaramat kaju ko. Is that a news? News mula. Hala tangka api bangala tangka tangka wajib bangla api clarification jipi nanggo. If that person would have been me, I would have dragged that person into the court of law. Ahok perlam sana. You cannot violate. Ni right panang violate nongde. Ari paklani bupe. But first cross check. Nang cross check ha. La sola ma ahok kalim palang. Lalu tu pelong dah puri lah so news viral lah so. Kasi ini tu mah standard bang ni, ini tu mah standard bang ke level up nunggu. Non trolling, istilah mah ini trolling tu sebenarnya istilah alolong sih bang pola dah cyber crime ni, alolong sih. Jong si ini tu lahai hormuan dah ini tu yang si kosono bupo aware kali pro tadi hala ke aware dulu mati rodam clock pro tadi hala ke bang chada ke pola ta napan freedom of speech nang nali bang sami so freedom of speech ke nali bang kumat ni life aku hak ka violate jiban nali bang ini pilih mati. We should be very careful about it. This is what I would like to request all of my media fraternities working in digital platform. Be extra vigilant, be extra cautious. So workshop kibi ponang kokela lo itu ngomong. Jadi, jate lahai legal pinialam, legal tentacle sa lo itu kecedan ini dia pang, kecingan ini dia pang. Aja katong ini tu news channel aja katong dia profile dulu kan, cuma lo. Lada kaselera polo. Ada skandal, scam news pinon, piri punang kope. So tami cross check tu. Amudel pun arjutu, hala skandal ipowe ka scam ipowe ka amudel pandai di arjuek tu. Hini version tu ning pumati lasi. Hini version ka be pot se aja tu menge defamation case punang. Non malam la MLA akihai alam pen bos kamera. So MLA pan cingkilong ni sini dulu. Tapi news paklan clear kan itu monggo je thang lama. Cross check ni. Lapan ke isi ini tu mas standard maintenance ke lalu. Allegation tu goglo pot si
ilitum karjuge arjuge nang hilawang ke paklang te phang arjuge nang amuni phan sitong te pusda di nang halak nang li halak